na ndiranogia riu ni ndecira riu ni tugukienja na cina riri na cina ukomo arastafarian hatu ukomo igirite twa arastafarian ndona nyamu iria ri nyamu iria mwene ndangiriga muno. Thutha wa mutangathi wi ngumo bururi-ini wa Kenya Bebe Top kana Muthoni wa Kirumba uria urakurehagira show ya canjamuka me hamwe na mutheki Hejo gukorwo akiyumiria na kuga ni atiga wira kuma Kameme FM riu muhuhu ni ubukite ati Muthoni wa Kirumba ni gukorwo akiingira radio-ini iria iriga kurugurio thiko nini hituku. Itana kumithia maingi no ngorie na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment and ndukariane ukuhinya notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Thutha wa Bebe Top Muthoni wa Kirumba gukorwo agitiga wira Kameme FM riu radio iria iriga kurugurio thiko nini hituku ni iyumiritie kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria mwena wa Facebook na go post caption imwe iria ironania Muthoni wa Kirumba ne gukorwo akiingira radio-ini yo na ti radio ingi niyo etagwo Kayu FM iria inyitagira ngengeco-ini cia 91.0 na ne gukorwo nge makot uria marakorirwo makiuga she is on her way to soon be on air at mid morning show. Guess who? She is on her way to soon be on air at mid morning show. Na arumiriri a radio no ni marakorirwo makiyumiria hali mwena wa comment section na ukorwo makiuga uyu kiungi ni Muthoni wa Kirumba tondu no urarehaga show ya rucine kuria mwena wa Kameme FM. Africana CN mwago wa Mugikuyu no tugukorwo tugithie na mbere gwika uthuthuria twende kumenya kuria Muthoni wa Kirumba egukorwo akiingira na guku ndukariganirwo ni Africana CN mwago wa Mugikuyu. Subscribe.